Dumela Ngithovela sanibonani molweni bhotani lotshani. Abushengi sidosha nezidoshakazi zikaNonkonkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Camagwini makhosi, thokozani lisedi rhanya. Molweni bethunana, bendinithembisile uba ndizawubuya no-part 2 walaa video bendithetha ngenguqulo noZweledala. Uya ku-part 1 ke ubone uba umxholo busithini ukuze singamoshi ixesha. Sitshilo mos sathi inguqulo uyakwazi ukuyiqala uyidibanisa noZweledala. Kuhanjwe ke obviously amabandla, inkundla ezihanjwayo ligqirha, kubuywe kwamkelwe ngencamazane phakathi ekhayeni, kuzinziswe ngenkomo. Ndathi ke ngoku ndifuna ukunikrobisela into yokuba uyakwazi uhotspota. Xa ndithi ke ukuhotspota ndithetha ukuthi ubana ngaba wena kwenzeka into yokuba, khumbula ndithi kaloku inguqulo lisiko elingadingi ukuvunyiselwa ncakasana, lisiko elingadingi ukuthongwa, lisiko elingummiselo. Xa kumiselwa umzi ungamisela ixhanti, ithi loo nto leyo kufuneka uhambe uguqule ungenise abantu abadala ukutsho. So kokwenu, umzekelo, xa kuguquliwe kokwenu kwindlu katatakho apho utatakho azalwa khona, uyakwazi wena ukuguqula ngokuphuthuma phi apha kulotata. Ubana ngaba khange kuguqulwe kokwenu, funeka uqale waguqula kokwenu. Awuzukwazi uthi uyindlu encinci wena uguqule ungenisa abantu abadala endlini encinci bengaguqulelwanga endlini kwakhaya khulu. Yayiva ke ngoku, umzekelo njengangoku ndiselalini ekuthiwa kuseTyumbu eMthatha, into esiyenzileyo, lo tata ungummi, ungummelwane, usikelwe ixhanti, usikelwe inxiwa, sorry, kumahluko phakathi kwenxiwa nenxiwa. Inxiwa yindlu engasahlalwa mntu, inxiwa kukusikelwa apho kuseza kwakhiwa khona. Wasikelwa ke inxiwa nguyise wakhe ecaleni kwakhe utata. Ithi loo nto leyo wazimisela elakhe ixhanti, wanenkosikazi, wanabantwana. Now into eyenzekayo ke ngoku, umntwana ozalwa ngulo tata kwabonakala uba uneengqinamba zakhe, umane efikelwa ziindwendwe apho ahlala khona ngokokuxelenga ke, andizuyichaza idorophu. Kodwa ke uyaxelenga kuloo ndawo, ufikelwa ziindwendwe. Kwathi ke ngokuvumisa, uyandastand, uhambe ukhangela waze ufumanisa into yoba hayi, ngabantu abadala bafuna ukungeniswa. Into nayo kaloku ayithi loo nto leyo makabangenise apha kwakhe. Uyayiva ke ngoku, bakhalazela into yoba kwasemva ekhaya. Kwafuneka ke ngoku aqale phi, siqale phi? Kwinkundla le ingukhaya khulu. Khaya khulu ke senze loo nto yokuba kuhanjwa amabandla, baqokelelwa ngencamazane. Saqala phi? KwaZweledala, kuyothethwa KwaZweledala, siyothetha nabo ngokomoya, sikrobisa le ncamazana into yoba nantsi incamazana esiniphuthuma ngayo, siniqokelela ngayo. Thathiwe le ncamazane ke kwagqithwa kwayiwa kwiinkundla zengethe. Ngethe ke lihlathi, thina siwabiza loo magama, siyahlonipha. Kwiinkundla zengethe, uyeva ke ngoku, iinkundla zoolisa, oojambasa, oomfene, oohlathi. Uyayiva ke ngoku, sifike ke phaa kubolekwe inkundla, uyayiva, ijikwe ibe yeyamathile. Lapho ke ngoku phethwe izinto, utywala, iindywala, amacuba, uyandastand, isilawu sikhona, ihlamvu likhona, kuba le ncamazane kufuneka inesikhalo. Ithi loo nto leyo funeka intlabi ikhona. Uyayiva ke ngoku, ayithi kuba kungaphandle kwamagceke kanti ayinasikhalo, no, inesikhalo, ingumatyiwaphele phaa. Sibaguqulela engetheni kuba engetheni akukho kulobani,
it's a neutral venue. Sesibahlambulula khona ukubana ngaba kukho ababengavani umzekelo bemke bejongene ngezikhondo zamehlo, yikulapho sibahlambula khona engetheni kwenzela into basibuye nabo bemoyamnye, bamkelwe ke ngencamazane bazinziswe ngenkomo. Ndiyichazile yonke le nto kulaa video yokuqala. Ngoku ke ngoku ndisekulapha kulo mzi, sibuyela ke ngoku sisigqibile ixhanti likaKhayakhulu. Yonke into yavuma. Ngoku kunyanzeleka into yoba siye kule ndlu incinci, isebe lalo mzi. Utata ke lo uzala lo mntwana ubonakale efikelwa zindwendwe. Phuma khagqithe phaa. Ufikelwa zindwendwe apha edolophini. Sikokwabo ke ngoku siphumile kwaKhayakhulu. Ithi loo nto ndiwudibanisile ke mna ke lo msebenzi ukondla iindleko kuba kaloku sesikhona silapha eMthatha kukude edikeni uba kuphinde kumiselwe enye ideyithi, you understand. Inkomo le yokuzinzisa kwaKhayakhulu iwe ngolosibini yatyiwa ngolosithathu satshisa ithambo ngolosine. Izolo ke ngokuLosihlanu hotspota apha kwaKhayakhulu, siqale sayoboleka indlela kulaa ndlu katata lo uzala lo mntu ndithetha ngaye, lo unamandwendwe edolophini. Siphume kulaa nkundla sathetha saxela icimbi into yoba yintoni siyaguqula kule ndlu kalotata. Sabe sesiphuma ke ngoku sisiza phi? KwaKhayakhulu apho sekuguqulwe kwazinziswa khona. Safika ke siphethe incamazana, uyayiva ke ngoku, esizokubaphuthuma ngayo. Asibathathi uba bangabikho apha, into kunayo sithi mababe khona nakuleya inkundla. Banayo unyana, ukhona unyana wenu okweli cala, uyayiva ke ngoku, uyanidinga naye kwelakhe ixhanti. Nantsi incamazana esiniphuthuma ngayo, sitsho siyiphethe phezu kweli xhanti bekuphuthunywa kulo. Uyayiva ke ngoku. Lisikoze ke igqirha ngendlela efanelekileyo endingazude ndiyidwelise apha, uyayiva. Koomavuka engceni kaloku abenza ingathi izinto bayazazi, bazomamela thina apha kooFacebook, kooTikTok, kooYouTube. Kube sekubuyelwa ke ngoku ekhayeni eli leli xhanti, khaya eli lilisebe linxiwa, uyayiva ke ngoku, nale ncamazana. Kube sebengeniswa ngale ncamazana, uyayiva. Khumbula bamkelwe kwaKhayakhulu, bamkelwa kwaKhayakhulu. Uyakwazi lo msebenzi wohlula ngenye imini kwenziwe kweli cala kuphinde kubuye, kodwa uyakwazi nokuwudibanisa. So besesibamkele ngapha, uyaqonda, kwaKhayakhulu. Ngoku siyabaphuthuma nje sibangenise kule ndlu incinci, uyayiva ke ngoku. Sawugqiba sibazinzise ngenkomo, uyayiva. Mna ke ndiyakwazi uzidibanisa ibhokhwe nenkomo ziwe ngaxesha linye, ndondlalele ngebhokhwe le ibangenisayo, ndawugqiba ndibazinzise ngenkomo. Ibe iphelile into ibithethwa, kufuneka ikhalile ke zombini ukubonakalisa into yoba bayanqwala ukungena kule nkundla, bayanqwala ukuzinza kule nkundla. Ayikho enye into. Zonke iimfanelo ke zokuwisa iinkomo, utywala, umqombothi, isilawu, ihlamvu zibe zikhona. Uyayiva ke ngoku, bashwama abantwana bomzi, ayingomatyiwa aphele. Uyayibona ke ngoku, iyalala. Kube kuphelile kuguqulwe macala, uyayiva. Lula nje kanjalo tshomi, uyahotspota itshansi xa ikhona. Siseyiva neendleko kaloku, and ithi loo nto leyo qala ekhaya kuqala, ukwazi ushushubeza kwakho. Soze bavuma ungubani wena, in the bigger scheme of things ungumntwana, awuzukwazi ukukhokhela abazali bakho ngaphambili. Camagwini bethunani, enkosi ngento yonke. Keep on liking, sharing the videos, and ta-ra till the next one.